Далгара мәч қалда. Мидвақтар hürmetli радио одықта қадап цубур. Дагыстанат радио эфира Рутул жылылат передача башламшара. Цинди хабар мыхта упурқац. Гыйгат хабар пурвас азыр редактор Шафика Бабаевара, режиссерат пульта даха Зайнаб Вагабова. Би хурма Дагыстан Республикадет Кулухат Рамазан Абдулатипов Россияде төкеметет сураты делегация деккине йыхыр аны Ирандет Республикады. Медет ыхыр атбышты делегация дет Кулух аны Россиядет мокот хозяйствадет министр заместитель Сергей Левин. Мебише Ирандет Республикадет балат предприниматели шухан саки мокот хозяйствадет министерствадет Кулух абишхан балат көрүш пыр йыкыре. Мебише Россиядет на Ирандет Республикадет арыды дуствалтыва асты саки балат мәхсул пырсасын исма савысты голахмыс айды проект пыр hazır мимо қол борды эре. Ихтидагыстан республикадет қолуға немеде Иранда төкеметет торговля на промышленности палатадет қолуға бишухан görüş бұр егере. Ми бишухан месләхат бұр эре ихти республикадет охту якыдет некыдет мәсул бұр сергат комплекс ачық асты. Мидвала қоми бише емиш бұр охот искалат бұр ачық асты ке мәсләхат бұр эре. Қодағзырны цухут хустысы дарухура Дагыстан дед на Ирандет арыды сасын исмасул бұр масавул задголах бұр лиғыр аны ецырна худду миллион доллара. Дагыстанда Иранда ехрер хура лодка быр, тахта быр, матыки балат машымыз лазымды кар быр. Амма Иранда Дагыстанда ехре емиш быр, хек быр, хендик быр, чей, шагар, какао, матыки балат халлахмыз лазымды мәхсул быр. Дагыстанда сурамиде республикадет қолуға нихуан кинедыхыр аныды и Дагыстандет моқут хозяйствадет министр Муса Эфенди Вели Мурадов, саки промышленности торговлядет министр Юсуп Умавов. Хел ихти республикадет қолуға не ухуре, ғиға Россияды сиргацияны мәхсулмуд арыды, қат процентет якыдыд мәхсулмуд хывыр қара Дагыстандыре, ицет процент емиш муд ме ахирет хиптысыдыд арыдыр хура ихти Дагыстанды худ ағзырды гектар чырыт ымлымыд баг бір кейер ай. Хеле республикадыд қолуғане, Дербендет юбилей выгыргады егіт голах михлады ихтилат бір ыре. Меделақ республикадыд қолуғане ухуре, местет сыдыд мартат апрелет вазырма Дагыстандады предпринимательлер турусы Ирандыд Мазандаран хур провинцияды. Еру хура hazırdı маты мисет регион муханки дуствалтыва ас. Қодиғ метола хуригине Дагыстан Республикадет қолуқат Рамазан Абдулатипов йхыр аны и Махачкалдет шерде ат Тахагодия туруғат Республикадет тарихет архитектурадет музея. Медер хурах иғат иға гыргара аны балақ ухты ремонт бұр. Ми еринді таныш шишири шунами ремонтат голах бір гыргара ады хур. Рамазан Абдулатипов медагуд голах мыла баласны мыла разына аргыры. Саса голахмыз а эді кимине төһмет бір ыры голах бір вақтынты қайды таққану ия хур тапшырмышы ыры. Хелеч эллу шыры ми музеет Кулугат Джамиля Дагировара. Мине ухуре сене егыргас хуркулеле шурат голах пыр программа тухан гыргара. Мисыдыт ахирес рухрам ремонт от голах пыр бэм ырье музей ачык вас чалыкты кесе. Республикадыт кулуган ихон кинемеде еткыр аныды и Дагыстандыт халтыт мажлисет Седри Хизри Шихсаидов, Махачкала шердет администрациядыт кулугат Муса Мусаев, Саки республикадыт культурадыт министр Зарема Бутаева. Мебише кисене миде гыргат голах мысыхтык эмет воре, жошта лазымды көмек бір жошы усасыр хор мәсләхәт бір Мигырма Москвады шерді вгыр анныви и дүзді голах правое дело хурдургат партияды съезд. Дагыстанды сурамиды иштирак егири региона от партияды олугат Магомед Шабановара. Сахустыми бишамидеми партияды Седри Кер Мира тестик ишир аны и Борис Титов. Миниды заместитель варе тестик эри Татьяна Марченко. Кезилюртед райондед администрациядед олугат Магомед Шабанов ми партиядед политсовета Киер аны. Пятигорск шердем йығырма Северокавказский федеральный округ от России президент Сергей Меликова выгыр аны эжлас. Меде Дагыстан сура иштирак игры правительство центре Абдусамат Гамидовара. Меде мибше балат мәсләхәт бір ыри Кавказды сиргат хурдургат масул бір бала асты. Сакими масул бір Россия ценериге омма сигасты. Хеле мибше қадағзына қанна худ хусты сыдык, ама Северный Кавказ дед социалны экономика дед голах бір ихайшин батаны hazır вырат программа диклады мәлумат бір вари. Мису Алас аиды доклады ырымиды Северный Кавказ дед голахмыт министр Лев Кузнецовара Россия дед мокут хозяйство. министр Александр Ткачевара, Саки Ставропольдет краед къулугъат Владимир Владимировара. Миде иштирак егыри сиене Северокавказский федеральный округ акид республикамот къулугъа бише, ми бише сиене бише джухти республикама гыргат голах мыкляды маалумат пырвыре, шыв голах пыршуна гыргасте мәсләхәт пыры. Сергей Меликовара сиене бише сағулвы ыре, сиене миголах пырхыл хылявыр сытана гыргас чалыхты кистык ахур мәсләхәт пыры ыре. Миғырма Ихтирутул районат администрациядет къулуға Дауд Сулеймановара къвадағзына цухут хустысы дайыгыт голахмыт итог бырыхыт иджласвы гыре. Мине ухури мите сиене гыргас хур къулеле шурат суалбыр, джуру утка къуле йыгыр аные. Сасад бырала къвадағзына цырыхыт хустысы да бәяма асы. Айғамадан Ихтирутул района ер къыр аные Дагыстандет МЧС министрат заместитель Руслан Магомедов. Мине Ихтир райондет меркеза инсанар къабылды ыре. Минихта ет къыр аныды ицысады инсанар. Мибише сиене бише Джорджис лазымды көмек миклады, джухти четин вал миклады маалумат пырвыре. Райондет къулуға Дауд Сулеймановара кимиде иштирак егыре. Миди хугет рацо ал миклады маалумат пырмине, республикадет къулуға нелиқа асхур чэлвыре. Хелеми бір сене дыхыри мухад муқат, цаихле атет ва ат идара дыгат қас шона миде садахурка лазым ишине инсанашыз көмек бір вусты шарайт бір яратмышы ыр адыхор. Спорт ат хабар бір. Кисловодск шердimi йығырма выгыр анви Северо-Кавказский федеральный округа кед республикамады ойынчешті арыды ат боксат турнир. Миде Дагыстандады ойынчешеле шур аны евуд медал. Ми медал мыкля хибуд медал е қизилет. Ми бірле шури Джемиля Абдусаламовара, Патимат Магометовара, Саки Великис Сакаватовара. Ми биші селе шу цене медал бір Нубарака ара сағды жамбыр шатты ек бір арзуламышы ара. Махачкалды шердем йығырма выкыр анаве къвадағзана къойт хусты къвадағзана хибут хусты сыдырма духит ойынчешті арыда ат боксат турнир. Сені сытана миде иштирак йығыры къвадвеш тұқынды ойынчеші. Миде сахусты ер бір хақыры Кизлярдит райондады Магомед Магомедовара, Буйнастит райондады Азамат Акаевара, Кезилюрт райондады Магомед Магомедовара, Мадыки Балат ойынчеші. Миде сахусты ер бір хақыт бышы, мартат қанна къойт хусты лақанна евут хусты қама, Чечнядыт Грозный хуршерді выкыр касты, Северокавказский федеральный округ от Республика Мадыхыны мешта арады выкыркасты чемпионата иштиракка асы. Дәқада сурец инді хабар мықтавесақ саламат диши.